Madolo amene chithunzi chawo chikusewera pasikini pathupo akuluakulu amene oto ndi asizinamtole pamene yonkhula pano ndekuti atapidwatu ndi polisi yadedza after ndekuti mbuyomu atapalamula milandu yokhuzana ndi kuba komanso kupha. Anyways, makosana Trent kuyalireni nkhani yonse mmene yakhalira ndi cholinga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Akuluakulu makosana amene mayina awo ndekuti ndi Vincent Damiano, winayo ndekuti ndi Edward Moffat, pamene winayo ndi Edwardso Uwona. Kutheka makosana ena tikumbukira bwinobwino ena mwina sitinatsatire komano mbuyo mu chaka chimenechi cha 2026 panali pa 13 January chaka chimenechi kunayenda nkhani yokhuzana ndi magazi amene wakotino anapita kukaba pamudzi wina wake umene umaziwika zonena kuti mapesi kwati kachere mboma limene ladedza ndi magazi amene wawa atapita chapa trading pamenepo anapeza zoti anagwisa ntchito mfuti ya mtundu wa AK47 komanso pistol ndi atafika pamudzi umenewo after ndekuti pali trading center yamphamvu kwambiri ndi pamenepo panali mkulu wina wake wa business oti amupanga rani chishopo chake pamenepo asinoti magazi amene anapanga plan kufika pamudzi pamenepo muopsa zati mkulu ameneyo ndi kupeza zonoti anamubera ndalama zokwana 47 million malawi kwacha ndipo pamenepo ndi chifukwa choti analinso confrontation chani magazi amene anapeza zoti agwisa ntchito mfuti imeneyo kuomberatu mwamba pafupifupi zipolopo 6 ndi zimene anagwisa ntchito poombera pamenepa kenakono anapezeka zonoti awazika nkuthawa. Of course mwinako wa shopuyo ndekuti anamuvulaza chani maziwa nkhani zake amene zimakhalira after kulimbana kumeneko chani pamene no intervention ya mudzi imabwera ndi pamene magazi amene amagwisa ntchito mfuti kuopsezera anthu amene kuombera chani ndipeza kuti kubalisa anthu ndi after incident imene itachitika nkhani inapangidwa ripoti ku polisi yadedza. Apolisi anayamba kuchitatu kafukufuku kuti agwire asizinamtole amenewa ndi monga timatsata bwino kuti apolisi nkhani samangoyerekerera imazakhala ngati kuti nkhani ija yatha ono nomata pangatalike motani amapezera zoti kumapeto wake amatha kuzagwira asizinamtole amenewo kapena amene anapalamula mlandu umenewo ndi zikuona kuti polisi underground imakhala ikuthamangathamanga kusakasaka ma details amakosana amenewa kuti no aumbwandire kuchoka nthawi imeneyo mwezi wa January kuzafika padakali panopa ndi pamene no finally polisi yakwanisatu kuambwandira makosana amenewa achina Vincent achina Edward ndi zina zotero ndeno zikuona kuti after kuambwandira magazi amenewa zinaziwikano zoti inali ngati routine magazi amenewa amagwisa ntchito futi zimenezi kumakaba malo osiyanasiyana makamaka ma trading imeneno muli mashopo oti magazi ake akuchita bwino nkhani zokhuza ndi ma business chani ndi mapita kumeneko ndikukaba after pamenepo ndikuthawa ndimene nkhani zake zimakhala zikuchitika ndiso after kuambwandira pamene zaziwikano zoti magazi amenewa mbuyomu mwezi wa September chaka chimene cha 2025 anapitanso pa trading inake kudeza kumweko kumenekono anapeza zoti anampeza mkulu winake oti amapanga operate business yake bwinobwino. Mkulu ameneyo zina lake anali Victor Bien ndi after kumpeza pa shopo chani ndi confrontation kunali kulimbana pamenepo kuti abe maziwa amene zimakhalira ndi adamu amenewo zikuona kuti ankapanga resist zomwe zinapangisa zoti magazi amenewo agwise ntchito mfuti imeneyi kuomberatu. Mkulu ameneyo Victor Bien and mwachisoni anapeza zoti anatisiya magazi amenewo anaba ndalama ndi zina zotera nkuwazika kuthawa pano ndi pamene apezeka zoti awambwandira after ndekuti ataba ndalama zimenezo zokwanato 47 million malawi kwacha. Potengerano ndi amene amayankhulira polisi yadedza amene atonda Beatrice Jeffita anasimikiza kuna zoti anagwisa ntchito forensic audit ya ammunition imeneyo yomweno inapangisa zonoti apange link kuti magazi amenewo ndi amenenso anagwisa ntchito mfuti zimenezo koteno akabe komanso kumupha mkulu amenewo amene tikuti Victor Bien ndino ndekuti after atagwira magazi amenewo anapeza zoti akapana kumeneko chani kwafunsa kuti mfuti zimene anagwisa ntchito pophatu anthu amenewa akamaka mkulu amene kumaso kubera pamene magazi amenewo apeza zoti aulula kuti zinthu zimenezo makamaka futi imeneyo anabisatu mu toilet tithaso kuona zithunzi zimene zikusewera pasikene pathupo kunalito ntchito osati amasewera ndekuti apolisi kuthandizana magazi am'mudzi kachitetezo ya m'mudzi kwambatu kugumula ndeti zikuona kuti toilet imeneyo inali yoti simagwira ntchito anapanga abandon and then magazi amene anangogwisa ntchito ngati storage kusungatu mfuti imeneyo kuti pamene akufuna kukagwirisa ntchito ndikuti amapita kukaitenga pamenepo after panepo ndikuti apita kukamenya mission yawo akaba kumeneko kandi kuti akapha anthu basi no akachoka kumeneko ndikuti amazayibisaso pamenepo so zikuona kuti after kupanidwa mitu kumeneko ndi pamene no magazi amenewa amapeza kuti aulula kumene anasungatu mfuti zimenezi nkhani zaketo zosakhala bwino kupa nkumuphaso munthu chabwino bola mwina anangomubera munthu nkumusiya ali ndi moyo pano kupeza zoti amubera ndi kumuphaso. Of course oyankhulira polisi yadedza amene wato Beatrice Jeffita anapitiriza kufotokoza kunena zoti akamalizisa investigation yonse bwinobwino yokhuzana ndi asizinamtole amene apezeka zona kuti awatengera kubwalo milandu kumene akayankhetu milandu
milandu ndithu ingapo tikatengerano imene kesi yawo ikuyendera pamene magayi amene anapezeka ndi mfuti imeneyi anapezeka nayo ndoti mopanda chilolezo paja munthu amene akukhala ndi license amakatenga kupuma uko license kuti akhale ndi mfuti. Kuchoka panepo mlandu wa serious kwambiri ndiokhuzana ndi kupha magayi amene wasiyananga anaombera mkulu amene wa business amene tikuti Victor Bien ndikuti imenenso ni nkhani ine padera. Kuchoka pamenepo nkhani ina ndiokhuzana ndi kuba ndi timadziwa kale mmene imakayankhulira constitution ya Malawi makamaka pa mchitidwe umene magayi amene anachita ikakamba nkhani yokhuzana ndi mada ndi timadziwa kale kuti munthu amene wapha nzake amene akukumana ndi zilango potengeranso ndi section 209 ndi tikatsata bwinobwino section 210 imafotokoza bwinobwino kuti zilango zake ndeti ndikakhala ku ndende ukagwirato ukaidi kumeneko ntchito yakavulagana kwa moyo wawo wonse ndikuti ali ku ndende imene nkhani zake zimayendera nthawi zambiri. Kalekale nthawi imeneyo asanasinthe nkhani imeneyo paja ankanena zoti magayi amene agwidwe atapha munthu akangonena kuti amangoyeneka kukanyongedwa ndi imene nkhani zake zimayendera ndi after amabwalo milandu kusinthasintha ndi kumeneko kunapezeka zona kuti chigamulo chake ndoti akakhale ku ndende moyo wawo wonse ndi imene nkhani zake zimayendera. Of course ndikuti nkhani ina ndiyokhuzana ndi kupezeka ndi mfuti popanda chilolezo zomweno tikapita mu constitution ya Malawi makamaka chapter 14 chambaro gawo 8 section 4 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi kupezeka ndi mfuti popanda chilolezo opanda license umenewonso ndi mlandu wapadera ndikuti akuyenera kuwazanso kumeneko ndi zaka zina zapadera popezeka ndi mfuti popanda chilolezo. Liso nkhani ina yokhuzana ndi kuba paja ndikuti magayi amene anaumba mfuti chakuti miliyoni ndikuti 47 million plus iso kumene anapha mkulu uja Malemu Victor Bien kumenekonso ndikuti anaumbako ndalama ndi katundu wina osiyanasiyana zimene zonso nzosemphana ndi malamulo. Tikapitato ku penal code makamaka pa chapter 7 gawo 1 kupitano pa section 278 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi kuba kuti munthu amene apezeke zona kuti wahasa katundu wina wake akuyenera kukakumana ndi zilango kumeneko ndi ali ndi zaka zake zoti akamupase ndi ngati magayi amene akuyenera kukapasanso zaka zina kusewezatu ku ndende. Mwachidule tingoti magayi amene ndikuti akathera ku ndende ngati nonse pazakhala zijazo zimene mati mtsogoleri wa dziko akakondwa yani paja amatha kukhululukidwa anthu ena ake makamaka pamene anthu kuli zikondwerero za dziko paja anthu ngati amene amatha kupeza zoti akhululukiridwa zimatha kuchitika zimenezo. Nkhani yake ndikuti ndimeneyo ndipo funso nkumakhalapo kuti magayi amene mifuti imene amatenga kuti kapena mwina tizinena kuti pote kudeza ndikufupi ndi Mozambiki ndi timadziwa kale kuti dziko la Mozambiki nkhani yokhuzana ndi mifuti ndikuti nosizovuta kwenikweni anthu kuipeza ndi kapena mwina anayipeza kumene ku Mozambikiko kapena mwina inachokera kutheba pachadetsayo walira bwinobwino makosana. Tikakumbukira mbuyomo kunalinso nkhani yokhuzana ndi mfuti makamaka mfuti ya mtundu wa pisto chakubalaka uko kunapezeka zoti amayi ake anagwiridwa kumeneko atapezeka ndi mfuti wa pisto kuwatenga kupita nawo ku polisi kumene kukafunsa mafunso awiri atatu kumene ankanena zoti mfuti imeneyo inachokera dziko la South Africa amunawo amene ali ku Joniko ndi amene anatumiza mfuti imeneyo komano zifukwa zimene anatumizira mfuti imeneyo ndikuti sizimadziwika bwinobwino. Andi tinaonanso kuti masitena amene anapezeka zona kuti awamanga mpaka na pa khoti chani anatulutsa pa belo kumeneko nkhani zake ambiriso tinazitsata bwinobwino mmene zinakhalira. So nkutheka kuti magayi ngati amene amwina mifuti imene imatha kuchoka ku dziko la South Africa chifukwa chake tinaona makosana ngati natsata bwinobwino makamaka pamene magayi aja anachoka ku dziko la South Africa anthu okwana 150 atafika ukamuzu stadium tikatsata bwinobwino kumeneko jatu apolisi amadeshas koma za magayi amenewa andiso tinaona mkulu wa polisi kuchoka ku chigawo chimenechi chaku kumwera makamaka ku Blantyre ankazanena zona kuti amasearchers koma zimenezo paopato kuti magayi amene atha kupeza kuti mmodzi mwa iwo ndi kuti wabweretsa zida zoopsa kaya mabomba kaya mifuti kumene ni imene nkhani zake zinayendera. So nkutheka kuti mwina njira ngati zimene zimapeza zoti asizinatole ngati amene amatha kubweretsa zida ku dziko la Malawi kumagwirisatu ntchito molakwika osakhumiranso kumaphera anthu kumabera anthu ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Ayi ndithu zosakhala bwino tiyamikire polisi makamaka kumene kudedza pokwanisatu kumbwandira asizinatole amene amakhala kusowetsa mtendere anthu kumeneko. Kutheka tomwe nditemanga pa nkhani imeneyi ngati ndemanga ilipo fotokoza mu comment section kumati kumapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.